Hello, good morning, good afternoon, and good evening, kakabsat nga Ilocano. Dahito ikat para iti Ilocano laeng kakabsat. Ngano damat dagiti Tagalog dita, Bisaya, wenno Ilongga, wenno nya dita, kaskada gaddang kaskada tawis ket ammo damat dagiti Ilocano, ket maawatan da daytoy. Para kanya tayo amin daytoy. Daytoy ket nag importante kakabsat kadagiti kwa. Dagiti mamati iti pamahiin. Tatakot si Mana Santa wenno nanginangal daw kunana panagpapasyon. Dayto dati ited ko kanya yung nga pamahiin. Lima nga pamahiin iti Semana Santa wenno Biyernes Santo lalo ken Huwebes Santo. Dayta. Umuna bawal iti agtrabaho. Bawal iti agtiktikol, bawal iti agbarte-martilyo, bawal ti agwalis, bawal ti agpuor, dagita bawal dagita. Wen tano aramidem kano dagita hudyo kan. Kahit mo tagbaling hudyo, ang kapag nagtatrabaho. Ito no payla malpas iti Biyernes Santo magtrabaho ka wen. Ken maysa nagtrabaho ka ket natagbat mo data imam, dayta narigat ka no maimbag, kayat mo nga raw tagpaspasanaan nga makatawan. Data nagbat ti sugat mo ket sansanaan nga maging nga makatawan. Dayta narigat ka no nga maimbag ti sugsugat. Isu nga kagtrabaho pa lang. Number 2, dayta bawal ti aglamot. Oh my Ti God. karne. Bawal ti mangan ti karkarne. O nya ranyang klase ti karne, ti baboy, ti manok, ti baka, ti kalding, ura nya tang karkarne, karne ti utot, nga dagit karne ti uleg, bawal dagita nga kanen tatta ura nya klase ti karne. Ti mayat nga kanen tatta kano lamlames. Sida kun na dagiti taga Ilocos. Ken La Union sida kun na dadijay. Lames kun namimot ti banda iti Isabela ken Quirino, Vizcaya, dagita Tuguegarao lames ko nami dayta fish okay dagita ti napintas lang nga kanen tatta seafoods dayjay panagkuka nga raw dagita ti kanen ni jay ko panagpipiknik tata dayjay datag piknik tata nang rugidan Biyernes Santo nito no bigat ken tatta dayta panagtitiloy no bigat iti ko alimatek kano dayta pandagtiliw ti alimatek no bigat mas kada agala dagiti ag-agas kano nga rot-roting ag-agas kasjay. Number 3, dakes iti agsaw ti dakes. Bawal tagsaw ti dakes kun kuma nyamet tin mabulbululak sa tin Ilocano lang ro ti sasasaw ko. Bawal tagsaw ti dakes, bawal ti makyapa kasjay. Isu nga dagitay kamaritis dita, dagitay marmaritis dita. Hanyo pala ang patpatulan. Patulan nyo ito pas iti Biyernes Santo. Kasjay. Nya, tano di kanya makabasbasaw. Kahit yung balin hudyaw. Data, bawal ti agsaw ti dakes. Number 4, bawal iti agpatugtog iti napipintas. Bawal tag budots. Budots ba di jay? Bawal tag TikTok. Bawal dagiti ting tang tang patpay lang tatta. Bawal dagiti ting tang tang. Bawal. Dagiti nararagsak nga kanta bawal. Tilaeng napintas kano nga patugtog tatta ken into no bigat. Dagiti pasyon. Amoyo dagiti pasyon na dayjay pasyon iti Tagalog dayjay nga kuan mo dagiti pasyon tayo nga Ilocano ket medyo hangko unay nga maalaala. Dagiti sagdungdung nga kasjay. Oh Sino no. nagdungdung kata pasyon dayjay. Dagiti pada ka 109 pasyon dayjay. Dayta bawal tag music, bawal tag sala-sala, bawal tag ragragsak kahit nasaon. Bawal tag ragragsak tatta. Wen, bawal. Dayta. Number 5, bawal kano tag biyahe-biyahe. Wen, bawal tag biyahe-biyahe. Kahit yaw takwa adu kano madisgrasya tatta ken no bigat. Isuhang kayo nagbibiyahe pa ilang ti apan ti Manila, apan ti nakomporme na kad adayo. Okay lang mo tata panja karayan. Kasjay. Okay lang mo tapan magpipikniker talaga magpagpag na metay. Okay lang dayjay ngem an-anad kano tattawan an-anan. Tano di kay madisgrasya. Tarumor kano dagiti mangmangkik tatta. Panagrura ti mangmangkik. Giti sada-sada kano iti iti lugan. Nga kuna dagit no baka no
dagitay rumor dagitay nga makikita nga kunada baka madalapos yu ida dayta. Madalapos yu ida madungpar yu mabangligtad dagiti luglugan yu. Ay naket dapat nagkarkararag ngamin met nga rumor kasjay. Dayjayan ibaga kam aminan nya uno na bawal iti agtrabaho. Number 2 bawal iti mangan dagiti karkarne kasjay. Number 3 bawal ti agsao-sao ti dakes mangkiap-apa. Number 4 bawal iti agpatugtog dagiti nararagsak, bawal dagiti budots-budots kaskada TikTok kaskada dagiti ngay tingting tangtang bawal pay laeng wen dagiti music a nararagsak napipigsa. Tapos number 5 bawal pay laeng ti agbiyahe-biyahe. Hangkayo nay nga kwa agbiyahe-biyahe pay lang tatta. Kita nyo ta kalsada ket kwa. Ket manmano dagiti pangbiyahe nga kwa luglugan tatta nga agtartaray di ba? Dagiti lang siguro kwa dagiti hang matpati kasjay. Bawal pay lang. Panagpipiknik tatta. Enjoy kay kidi nga agpiknik mangan iti sulsultop ti bisbisakol tawawaig tatta. Dayjay. Ta iso ti kwa ti mayat tata into no bigat panagaala Biyernes Santo no bigat panagaala kano iti kwa iti ag-agas alas 12 no bigat iti aldaw apan dagala dagiti loplop piit dagiti ag-agas dagiti ramot-ramot dagiti ruting-ruting kaskada bulong-bulong panagaala iti kasjay pamahiin nga raw dagiti gagas kano dagiti sadan tuyo porti iti arak Sento tin uno mundaw ino pagilot-ilot tapos into no bigat pay into no Sabado Gloria daytan dayjay ti kaykayat dagiti bumarbarito Sabado Gloria panagkukugit manin into no Sabadoan panagkukugit inton Sabado iso aghanda dagiti kuan ihandayo dagiti kakain yung ubingen tano no malpas ti kugit agkain-kain kay dita tano madinga agtiwa-tiwa dagiti butotoy yo dita tatano sakit agbawat-bawat ti niluplup puyo dayta okay daytan dayjay amin kakabsat iti pamahiin iti kadagito nga aldaw iti Semana Santa adda kada kayo dayjay no aramiden nyo wenno saan Oh ang mga yeah. dakos na aramiden nyo ta dayjay bilbilin dagiti babaket nakapopolo ide di ba dagiti kunada nga babaket nga mati sapsapin dagiti lolo lola tayo dayjay ti bagbagada idi ori sa kanada nuna mo dayjay nga aramiden idi dainang ko ang kami mga mantikar stay tattaket siyempre medyo adatoy kami Hong Kong tatanawan tatanan adatoy kami abroad awan pa mapamahiin dito dayta isong adda kada kayo no aramiden nyo no dadumar aramidet mo kaya mga dakos no aramiden nyo mo okay. Bye-bye. Thank you for watching. Tapnon itultuloy ko pa itag istorya ti papamahiin. Dapat sumarsaro no pamahiin ngay bagak. Ore ko yung porping nga papamahiin. Ado ti may bagak kada kayo. So dagiti mamati ti pamahiin. Agi bagaak dagiti may gabrod dagiti pamahiin dito. Iga bagaak. See you on my next video. Doon ko na lang ibagbaga. Tagalog ako. Ijay ko ngay baga sumaro no video ko. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and subscribe mo tatan nga roda. Bye!